al nord lo sapevo è finito il prezzemolo Edoardo non muoverti vado un attimo a comprare il prezzemolo al sud Donnella oi caro l'irizzo eeeh mi stai pagando tu sin no ma anche io te che ci vanno accattare e a tre metri da passare l'irizzo ma anche io te te eeeh Zinuzzo Andano Pasquale Giovanni Paschino Doco chi non sta accattare a casa non mi ci vanno mai e te con le cazze